une petite promenade à pied di la forêt-agi que je connais pas. C'est la première fois que je mets mes pieds ici. Aql-aɣ ad twali, kini tellement ḥemmleɣ la nature, ḥemmleɣ akk ttjur, ḥemmleɣ akk, ḥemmleɣ l'oxygène, donc win iḥemmel l'oxygène iḥemmel ddunit, yebɣa ad iɛic. Oh. Acu ad d-iniɣ akken i tura, ur ttekkiɣ ara deg iɛdawen n tudert. Nekkini d aḥbab, d aḥbib deg iḥbiben n wid iḥemmlen tudert. Voilà. Donc, ad tettwalim, c'est un chemin. Mačči d abrid ttun medden wagi. D abrid i d-ttawin akk Iṛumyen, wa s uqjun, wa s uvilu, wa ɣef uḍar, en famille. Akka, les dimanches. Bon, ass-agi d ageffur, atan y a personne. Lameɛna, amek i yelha lḥal. Tteffɣen-d akk lɣaci, ttwalin, leḥḥun en toute sécurité. Voilà. Aql-aɣ mačči deg Iɛekkuren, mačči deg Mizrana. Ur ttagadet ara, ulac les terroristes. Skerhen-aɣ aɛerqub, skerhen-aɣ talexla, sseɣlin-d rrehba fell-aneɣ, sseɣlin-d lweḥc fell-aneɣ. Ay atmaten, ar tura mazal nettagad. Zik-nni wellah ar cfiɣ ad nekcem ar daxel umadaɣ. C'est un plaisir. Tura ad tkecmeḍ ar daxel umadaɣ ad tergigiḍ. Même dagi di Fransa wellah ar mazal ciṭuḥ lxuf-nni n dinna. Aɛdaw n tudert. Xemmen afernas deg-neɣ ay atmaten. Wac d acu i ɣ-ǧǧan? Eh oui. Vraiment, c'est un plaisir. Akka gar ttjur. Acuɣer i s-xeddmen iberdan-agi généralement? Xeddmen-ten i les pompiers. Quoi, tesker tmes neɣ acu, nekkini, par exemple, deg Iɛekkuren, ad truḥeḍ tura l'hôtel Tamgut, asmi nettazzal akk dinna, ad truḥeḍ syenna alamma qrib d At Buɛḍa. Mais c'est une piste à pied kan. Ur zmireḍ ara ad iɛeddu ukamyun neɣ acu. Justement, lukan tesker tmes dinna, ur ẓriɣ ara amek ara xedmen les pompiers. C'est malheureux, ma twaliḍ lḥala am tinna, amadaɣ am winna ad iruḥ kan akka. Voilà. Ṛṛeḥma Ṛebbi s talwit akka i s-inawen. C'est un plaisir.